U21 Euroopa meistrivõistluste kvalifikatsioonimänge. Loodame ikkagi parimalt, elame omadele poistele kaasa, potentsiaal on ju täiesti olemas. Aga kohtunik on annud avavile ning läksime siit minema. Istand alustab pikema palliga, aga sealt... Taaskord Miller toob keskväljale Sleinile. Oleks vaja pall kasti viia, taha poistisega tuleb. Sinjavski läheb, Sinjavski läheb 1-0! 45. minuti täitudes läheb Eesti. Ütleme, et vastupidiselt mängupildile 1-0 juhtima ja oi, kuidas seda oli vaja, oi, kuidas seda oli vaja. Julgetakse seal oma vahel seal lühikse söödega pressist välja tulla. Jah, aga tundub, et Lillander üksa näoga on, et lööma sealt läheb. Ja tuleb ära! Mida 51 minuut, 2-0! Mikael Lillander ja on seal Olafson tõesti pole muud, kui hakkab... Käed puus arkis seis ja kui mehe mehed siin niimoodi löövad, siis on seda mängu lust vaadata. Hakkanud ja... Lille küllest kokku saanud ja hakkanud ennast välja elama. Aga nüüd kutsun ootlikult, läheb ka löögile ja tuleb ära, üks tuleb vastu. 56. minutil Albert Kudmundson lööb esimese ära ja sealt oli näha, et mees tahtmisega läheb ja... Ja 2-1 paikla selles olukorras võimete oli, nii et mis siin seda mängu on jäänud vastu pidada. Ja täiesti üksinda Torstensson nüüd jälle vasakule äärele seal Luka vastu. Ja Luka püsib jalgelda vastu ja tõstab sinna taha posti ootlikult. Ja on olemas paraku 2-2 ja näeme siin number 4 Hans-Viktor Kudmundseni. No tõesti, tõesti kahju, et ei ole Vaikla seal ka selle tegutsemisega rahul. Liiga palju ja liiga lähedal oma väraval oli ja piisav on olnud need ohtlikud, need standardid, pikad keskaitsid. Seal on päris palju peavalu teisel korrusel meile tekitanud. Kudmundsoni standard nüüd sinna taha posti. Ja palju on väravaes lahti ja kolmas värav Islandile ja tundub, et... Otar Magnus Karlsson on see mees, kes siin taas kord tuleb tunnistada see mängu lõpp. Miller nüüd poom keskväljal, otsib seda kõrget palli sinna ja Kaldma suudab selle suunata veel edasi sinna kuuse suunas, aga siiski Olafson saab selle palli kätte ja kõlab ka Türgi kohtuniku Ulusoi lõpuvile. No kahju, väga kahju, et mängisime taas kord eduseisu maha 2-0.